Mang. Hah? Kén? Ngalih blerong nih, Mang. Adi cuma mendadak kéné, ci nagih ngalih blerong? Oh, aké dot sugih né. Soalné bes belang wai awaké magaé, jeg pilah amun-amunan idup aké né. Bin pidan awaké sugih né. Wih, adi jeg ngegas kéto, cai? Sabar, Bro, sabar. Da mengeluh, Bro. Syukuri apa yang ada. Yang penting iraga nu ngidang tetep medaar, jak seger, bersyukur gati to, Bro. Tapi awaké dot sugih né. Seken ci ké dot sugih? Seken gati-gati, aké dot sugih gati né. Nah, kal bangga ci sugih, tapi barang ciné sing nyak kenyang, nyak ci? Sing nyak aké. Makané, da bedik-bedik mengeluh, cai. Hadapi gén idupé dengan apa adanya. Setiap manusia tuh pasti ngelah kelebihan dan kekurangan. Tapi idup awaké né di setata kekurangan gén. Adi sing taén ada kelebihané di? Kelebihan ciné ba normal, bisa kenyang. Kekurangan ciné cuma sing sugih gén. Oh, kéto. Berarti idup akéné ba misi kekurangan jak kelebihan, oh. Suba, makané cai da bedik-bedik mengeluh. Yén cai kal terus gén mengeluh nyalanang idup, juk lungan tepuk bangké, cai.